Avannaani Kujataanilu angalasut naalarnipput juullinnginneranimi apuunnissaminnut neriuuteqaraluarput. Nuanninngilaq, sineqqaaq. Kujataanimi ilaatigut silaannakkut angallanneq unittuujusaqqavoq. Ilaasussarpassuillu ilaat arfininngormalli ingerlariaqqissinnaajunnaaqqallutik. Inuugujoq, ullukinnermut aqagunnerani decembarip 21-ani Qanorooq. Tassa ullukinneq decembarip 21-ani imaluunniit ukiut sisamakkaarlugit qaangiunnerani, tassa 22. decembari pisarpoq. Tamatumunnga pissutaavoq ullorsiutit seqernup kaavinneranut nikittarmata. Taamaattumik unnuaru marlunnut tanneq qulingiluanngulernerani aatsaat ullukinnerpaaffiussaassaaq, tassa ullorsiutit malillugit 22. decembarinngorpat. Taamaakkaluartoq ullukinneq ullumikkut amerlanerit nalliussivaat, isiginnaarluarisi. Taavalu ilanngutassianut siullermik politeeqarfinnut tunngassuteqartoq. Nunatsinni politeeqarfiit nutaanngililluinnarsimasut iluarsartuunneqartussanngorput. Politiillumi sullivinni avatangiisiginnerulernissaat pisariaqarluinnalersimavoq. Illuutillu iluarsartuunneqarnissaanuinnaq 20 millioner koruunit naleqassaaq. Politeeqarfik una Tasiilamiittoq 1980-ikkunni sananeqartoq politeeqarfippassuit nutaanngilisimasut ilagiinnarpaat. Igalaavi naqqilu iluarsartuussassanngorsimapput. Ataatsimullumi isigalugu nunatsinni politeeqarfiit illutaasa iluarsartuunneqarnissaat pisariaqalivissimavoq. Mange af vores bygninger mangler simpelthen noget vedligehold. Det er et efterslæb, der går meget mange år tilbage. Illuutitta aserfallatsaalineqarnissaat pisariaqalivissimavoq. Tamannalu ukiorpanngortuni amigaatigaarput. Illuutit iluarsartuunneqarnissaat millionerpaalunnik naleqassaaq. Iluarsartuussinissaq 20 millioner koruunit tungaanut naleqassasoq naalagaaffiup politiivisa naliliiffigisimavaat. Aningaasalli qasserpiaat illuartinneqassanersut suli maannamut aalajangiiffigineqanngilaq. Nunatsinnili politiit naalagaaffiullu politiivisa politeeqarneq pillugu isumaqatigiissut Folketingimi novembarimi amerlanerussuteqartuni akuerineqartoq ataatsimiissutigereeraallu politiimesteri neriuuteqarluarpoq. Og allerede nu har jeg lavet en aftale med Rigspolitiet om, at det er et af de Tamakku aaqqivigineqartariaqarnerat pillugu naalagaaffiup politiivi isumaqatigiissuteqarfigereerpakka. Politiit oqarta juullimi tunissutissatsialami pinerat, tassa illuutinik iluarsartuussinissamik tusarlerneqarnerat kisimi nutaarsiassatsialaanngilaq. Naalagaaffiup politiivi biililiorfimmut allamut isumaqatigiissusiorsimagaluartut nunatsinni politiit biileqangaaniilli atugaat Toyotameersut nunatsinnilu angallatigissallugit tulluarnerusut pisiortorfigiinnassagaat neriorsuutigineqarsimammat. Illuutit nutarterneqarnissaata saniatigut politeeqarfik Nuup avataani illoqarfiit anginerit ilaanniittoq uani oqaatigineqanngilaq sorlermiissanersoq avatangiisinut nutaanut nutserneqassasoq ilimanaateqartoq nunatsinni politiit peqatigiiffianni siulittaasup Finn Jeppesenip KNR-imut oqaatigaa. Nunatsinni aalisartunut piniartunullu siunnersuisarfik KNAPK-p illorsuaniit Namminersorlutik Oqartussat allaffeqarfissuanut ukiortaaq 2016 haallernerfigalugu nuunneqartussanngorpoq. Aalisartunut piniartunullu naalakkersuisoqarfimmiit siunnersuisarnissaq pitsaasumik tatiginartumillu siumut isigisumik siunnersuisoqartassaaq aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse erseqqissaavoq. Siunnersuisarfiulli nuunneqarnissaa KNAPK-miit iluarineqanngeqaaq. KNAPK-miit erseqqissaatigissavarput siunnersorteqarfik namminerisaminik allaffeqartuarsimammat kiisalu kinaluunniit sumulluunniit arlaannut attuumassuteqarneri apeqqutaatinnagit sullinneqartuartarnikuummata KNAPK-mi pisortaq Petrus Biilmann nuussinissamut narrutsassimaqisoq allappoq. Silap pissusaa pillugu nunat 196 isumaqatigiissutaat COP21 nunatsinni qanoq atorneqarsinnaanersoq atorfilittanit misissorniarneqalerpoq. Sila pissusaa pillugu isumaqatigiissut nunatsinni naalakkersuisunit qanoq isummerfigineqarsimanersoq nunanut allanut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup oqaaseqarfiginiarnagu KNR-imut oqarpoq. Tamannali nunanut allanut tunngasunut pisortamut Kai Holst Andersenimut isumagisassanngortissimallugu. Kalaallit Nunaat isumaqatigiissummut ilaassanersoq imaluunniit naalagaaffeqatigiinnermut ilaannera pissutigalugu isumaqatigiissummut ilaassannginnersoq atorfilittat maanna misissortussanngoraat Kai Holst Andersen ilisimatitsivoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Juullertinnagu Air Greenlandip silaannakkut ilaasunik angallassiniarnera kinguaattoorfiungaatsiarpoq. Qeqertarsuup Tunuani silaannakkut angalasussat 30 kinguaattooqqapput, Kujataanilu 45 kinguaattooqqallutik. Taamaalillutik sinerissami angalasut katillugit ikinnerpaamik 75 eqqorneqarput. Angalasut ilaat Københavnimiit marlunngormalli Qaqortumukartoq suli Narsarsuarmi sapernuvoq. Marlunngormat aallarput tallimanngormat tikittussaraluarpunga Narsami. Nuumminngaanniit aallarluarpugut Narsarsuarmut, kisianni taanna Narsarsuaq tallimanngormat pujorsimanermut akisimanngikkinnut qulaavagaluartigu Nuummut utertittarput. Narsarsuarmiit Narsamut Qaqortumut Nanortalimmullu ingerlaqqittussat ilaat arfininngormalli Narsarsuarmiipput. Panigatta kisimiilluni angerlamut apuukkusussuaraluarpunga. Tassalu manna sikuugama ima sooriarsinnaanera. Stina Lange ukiumut sisamariarluni Rigshospitalimukartarami aatsaat taama misigisaqanngilaq. Nuanninngilaq, qasinaqqaaq. Ukiaq manna aappassaaq taamaaliorlunga naammattuugama taamatut. Upernaaq aamma ullut tallimat aamma kinguaattoorluta Nuummilu maanilu Narsarsuarmi aamma uninngatikuuvugut. Angalaniarnermilu kinguaattooqasuni kisimiinngilaq, sinerissami ilaasussat 75 maannamut kinguaattooqapput. Ilaasut juullertinnagu apuunnissaat Air Greenlandimiit neriuutigineqarpoq. Tassa massakkut isikkoqartillugu naatsorsuutigisinnaavarput 23-ani apuuttussat kingulliit apuutissasut. Pisariaqassappallaaq aamma 24 ilannguttariaqassagutsigu ilanngukkumaarparput. Ilaasullumi naalarnisut suli neriuuteqarput. Neriukkaluaqaanga ullumikkut ikisinnaasallunga arlaannik ilaasussat arlaat peqanngeriataarsimanissaat. Apuukkusunnermut angerlamut. Angallatinillu aallersinnaanata ima sikuuvoq. Parnaarissaaqasutut misigineqarnera. Tassa Kujataani bil 212-ip aappaata taartumi angalanermini atortorissaarutaa aserorsimammat aamma kinguaattoornermut pissutaaqataasoq Air Greenlandimiit oqaatigineqarpoq. Kinami Shenzhenimi ataasinngornerup unnuaani marlunnik nassataqartumik nuna sisorujussuarmat inigineqartut arlallit suliffissuaqarfillu matoorussaapput. Inuit 91 maqaasineqarput maannalu ujaassisoqarlunilu annaassiniarnersuaqaleruttorpoq. Maannalu inuit 40 tungaanut annertuumik ajoqusersimapput. Annaassiniarneq ajornaatsuinnaanngilaq pisortami nalunaarutigaat. Nunap ilaa 100.000 kvadratmeteritut annertutigisoq marlunnik 6 meterisut issutigisumik matoorussaaqqasoq. Suliffeqarfissuit 33 marlunnik matoorussaasimapput niueqartullu 900 missaanniittut eqqugaallutik. Nunarsuarmi arsaattartut kattuffianni FIFA-mi Sepp Blatter Michel Platinilu peqquserluttuliorsimanertik pissutigalugu ukiut arfineq-pingasuni ilaatinneqarunnaarput. Sepp Blatter FIFA-p allaffeqarfissuanit anillammat paarsisorpassuarnit unguneqarsimalluni biilinut ingerlaannaq ikivoq oqaaseqaranilu. Sepp Blatter ilanngullugu 50.000 schweizerfrankinik, tassa 350.000 koruunit missaanik akiliisussanngortinneqarpoq. Michel Platinilu 80.000 schweizerfrankinik, tassalu halv million koruunit missaani akiliisussanngortinneqarluni. I'm really sorry. Taakku marluullutik FIFA-mi sisamanngormat tallimanngormallu killisiorneqaramik peqquserluttuliornermut pisuunnginnerarput. I'll be back. Thank you. Uteqqeriarutta nunatsinnut, tassa ujarassiornermik soqutigisallit pissangatigisartagaat ullumi saqqummiunneqarpoq. Tassalu ujarassioorit 2015-imi ajugaasut suaarutigineqarnerat. Petra Bistrup Kullorsuarmiu akissarsiassat annersaannik 55.000 koruuninik ajugaasutut akissarsitinneqarpoq. Peter Filemonsen Sisimiuneersoq ajugaasup aappaattut 25.000 koruuninik akissarsitinneqarluni. Ajugaasullu pingajui marluupput. Qeqertarsuatsiaani Jonathan Davidsen, Ukkuissaniillu Enok Skage tamarmik immikkut 10.000 koruuninik akissarsitinneqarlutik. Petra nassaavaat, imaluunniit nassiussaa ujarak nassaajuvoq Kullorsuarmi taavalu taanna aatsitassaavoq sulfideni akoqartoq. Taavalu imaat sulfidit annertummata imaat ujarak imaat laboratoriumi misissugassanngortissimavarput akui suunersut paaserusullutigit. Taava inerneranni paasinarsivoq ujarak taanna zinkimik akoqarsimasoq 1,1 procent annertutigisumik. Namminermini qaffasorujussuanngikkaluartoq kisianni ujaqqap taassuma misissorneqarnerata inerneranni paasinarsivoq, taanna aamma sumiiffik arlaannik zinkeqarsimasoq. Imaat taannartaalu uatsinnut nutaarsiassaavoq. Taavalu ullumikkut ilanngutassiagut qiiaminartumik naggasiuteqarfigissavagut, filmi piviusulersaarut arnat qivittut issuminillu qalippallit allallu Katuami persuarsiutigineqartumik ullumi takuteqqaarneqarpoq. Qivittut pillugit piviusulersaarut una arnat qivittut issuminillu qilippallit allallu takuteqqaarneqarpoq. Plakat takillugu eqqarsaatit qaffakaapput oqaluttuarfimmi unnummi tassani nuannersorujussuugami taamaasilluni eqqarsaat inunnik taakkunaniipput. Tamanut akeqanngitsumik ualikkut nalunaaqutaq ataatsinut tallimanullu isiginnaariartoqarpoq. Efraim Adolfsenip aamma Isak Davidsenip 2008-mi Qaqortumi qivittulersaarnerat ilaatigut tusarnaarneqarsinnaapput. Ullumikkut takusassaat 60 minutsiuvoq. Qivitsit arnat uani eqqartorneqarput. Issuminillu qilippallit. Akiniaasarneq, kanngunartumik akiniaanerup kingunerisarsimagami angutit issuilu usuilu peeriarlugit maanga nivinngartaramik. Taamaasilluni kanngunartumik toqutsineq ersersinneqartarami. Qujanartulli aamma oqaluttuarineqarput, ninnuami DVD-nngorlugu saqqummiunneqarpat tuluttut danskisullu allagartalersorneqarluni saqqummersinneqassaaq. Qujanarsinnaasut assigiinngitsut ilaatigut kristumiussutsip eqqunneqarnerani kalaallit eqqarsartariaasii tassani takuneqarsinnaapput. Piviusulersaarullu soqutigineqarluarnera nuannaarutigineqarpoq. Nuannersorujussuuvoq takutitseqqaalernerput aamma isaariarami nuannersorujussuuvoq. Utoqqaallu immikkut qaaqquneqarput, soorlu 84-inik ukiulik Eleonora Jensen. Qivittut meeraanngillarama tusartarpakka qivittut. Oqaluttuat ilaa tamakku. Qilanaarivara takunissaa takuteqarnerusarama. Margrethe Thorup Andersenilu tikilluaqqusereermat piviusulersaarut aallartinneqaaq. Oqaluttuatoqqallu tiguartissutigineqartut ilitsersuisup maluginiarpaa. Qanoq qujasuttut, tupigusuttut, aamma tassa taannarpiaq takutikkusussimagakku ilaatigut oqaluttuatoqqat tammaraalersutut isikkoqaraluartut kisianni ingerlaqqitsut, suli piviusuusut taavalu piusut. Eleonoralu atagu naliliisilaariartigu. Aa, nuannerpoq. Qujanartortarlunilu ilaa. Qujanaq tamassi takkukkassi. Qujanaq. Oqaluttuarnera nuannaarsorujussuuara. Illartarnerallu ilaa. Isiginnaarlugu nuannersimassaaq. Taavalu ullumikkut ualeq manna Nuuk isseqaaq, anora ilanngullugu 25 missaani issimmat. Silamik unnuarumut aqagumullu ilimasaarut tikipparput, siullermillu oqaatigissavara tassa uani assimik takutitassaqannginnatta, DMI-minngaanniit assimik nassiussarsimaginnginnata. Taamaakkaluartoq Avannaata kitaani allaaqqinnerussaaq, Upernavimmi nuianerulertarsinnaassaaq, nittaallillatsiartinnaassallunilu 27 tikillugit ississangatinneqarpoq. Illoqarfittaani 33 tungaanut ississangatinneqarluni. Qeqertarsuup Kujataani kitaanilu nuissertanngikkuni nuiassaaq nittaallillatsiartarsinnaassalluni. Nuummiit Kujataata tungaanut avannamik avannaq kippasimmillu suffarinngikkuni anorsarinnerujussuaq 15-it 25-llu akornanni ississaaq. Kujataanili tallimat 10-llu akornanni ississalluni. Kujataani nuianerussaaq nittaallillatsiarsinnaassalluni. Nulup tallimallu akornanni ississangatinneqarpoq. Tasiilami eqqaanilu qulisimassaaq nittaallatsiartarsinnaassalluni. Aqagumulli allaaqqinnerulissaaq 10 tikillugit ississaaq. Ittoqqortoormiuni nuianerussaaq aqagulu qulisimalluni nittaassaaq. Marlunngornerup ingerlanerani anoraa sakkortusiartuaassaaq, avannaq kippasimmik sakkortuumik anorsarinnguuttussamik suffarinngikkuni anorsarissalluni. 12 17-illu akornanni ississangatinneqarpoq. Ullumikkut nutaarsiassaatigut taakkuupput, aqagu tutsiuteqqissaagut, nittartakkatsinni knr.gl-imi nutaarsiassaatigut malinnaavigineqartuarsinnaapput. Unnussiorluarisilu.